السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أبنائي وبناتي تلاميذ السنة الثانية متوسط، إخواني أخواتي الذين يرافقون أبنائهم وإخوانهم في هذا المشوار الدراسي مع كتاب السنة الثانية متوسط، أقول لكم مرحبا بكم في هذا الفيديو الصفحة 52. قبل ما نبدأ في قراءة النص، أخذت كلمات وشرحتها وحدها، ترجمتها إلى العربية، وبعدين ننتقل إلى النص. عندنا في هذا النص عندنا كلمة مونغول. مونغول هي منغوليا، أوكي. عندنا لي مونتان مونغول، لي مونتان مونغول يعني الجبال وجبال منغوليا. منغوليا هي بلاد تقع في قارة آسيا. عندنا كلمة اون كومباني، اون كومباني معناتها مع بالفرنسي افيك، افيك. عندنا لو فيرب بارطاجي، بارطاجي معناتها يقسم. لا فيوند اللحم. سون اتونسيون، سون اتونسيون معناها اهتمامه. عندنا لو ريسبي، لو ريسبي هو الاحترام. هذه الكلمات موجودة في النص، خذيتها درك نتجهوا إلى النص أبنائي. ألوغ هاماكي حفظوهم، حفظوا الكلمات، حفظوهم أبنائي. كل ما نحطوا كلمات جدد، شرح جديد نحفظوه. ألوغ جو باس maintenant au texte. Alors عندنا nous découvrons et nous utilisons les pronoms, les substituts grammaticaux. Alors هنا في هذا le petit texte ما عندناش une image, on n'a pas d'image، ما عندناش صورة. On n'a pas de titre, on n'a pas de source, on n'a pas de nom d'auteur. Alors, je commence. C'est un petit paragraphe. Je lis le texte. يعني أقرأ النص. Dans les prairies mongoles، يعني في الحقول نتاع منغوليا، il y avait un chasseur au grand cœur. Il y avait كان هناك chasseur صياد au grand cœur، يعني le grand cœur يعني قلب كبير، يعني طيب، معناتها طيب. اوكي. نقدروا نقولوا براف، نقدروا نقولوا جونتي. du nom de Ailibu، اسمه Ailibu ولا إيليبو. il chassait chaque jour en compagnie de son fils. il اللي هو le chasseur، اللي هو الصياد. وش يدير؟ il chasse، يصطاد يوميا، chaque jour يعني يوميا، en compagnie يعني قلت لكم قبيل يعني مع، avec son fils. en compagnie de son fils يعني بمعية، يعني مساعد مع ابنه. ils allaient ensemble، ils allaient ensemble يعني يذهبون معا، مع بعضهم البعض، ensemble مع بعضهم. dans la forêt، la forêt هي الغابة. après chaque chasse، بعد كل صيد. après بعد كل، chaque كل، chasse صيد. le chasseur صياد partageait يقسم la viande اللحم entre les villageois مع القرويين. et ne gardait qu'une petite portion، ما يخلي نفسه إلا قسمة صغيرة، portion قسمة pour sa famille لعائلته. son attention اهتمامه pour les autres، اهتمامه بالآخرين، الآخرين هما les autres. lui valait un grand respect، كان عنده حقق له احترام من طرف الغير. dans le village في القرية. alors هذا هو le petit texte. maintenant on passe à la deuxième partie. je réponds aux questions، يعني أجيب على الأسئلة. alors قالوا لنا avec qui le chasseur allait à la chasse. alors باش نجاوب لازم نرجع toujours au texte. avec qui مع من، هذه كي الفايدة تاعها هي السؤال، مع من، avec qui. le chasseur الصياد allait-il à la chasse. حنا نرجعوا هنايا. il chassait chaque jour en compagnie de son fils. ok. et alors il allait à la chasse avec qui? avec son fils. alors نجبد la réponse. alors il allait à la chasse avec son fils. il allait à la chasse avec son fils. هذه هي la première réponse. Deuxième question. Encadre les verbes et souligne les sujets.
اونكادر يعني نضعهم في اطار، سولين يعني نحط تحتها خط سوليني هكذا، اونكادغي هكا. الوغ وين راهم هذو؟ ها ماكي هنا نحوس. Durant, pardon, dans les prairies mongoles, il y avait un chasseur au grand cœur du nom de Elibu. Alors je قالوا سطروا تحت الفاعل. الفاعل هو le nom والفعل هو le verbe. Alors il chassait، هنا il هو الفاعل il يعني سطر تحته شاسي فعل يعني انكادريتو. chaque jour en compagnie de son fils. il هو كي اسم الفعل الفاعل allez فعل. ensemble dans la forêt. après chaque chasse بعد كل صيد le chasseur partagé. ها le chasseur sujet partagé verbe فاعل فعل فاعل فعل. la viande avec les villageois et ne gardait qu'une petite portion pour sa famille. Son attention pour les autres lui valait un grand respect dans le village. Alors هاني درت انا تعاودت، هاني درتها لكم هنا وعزت درت un tableau pour une case pour les verbes et une autre pour les noms. Alors عندنا les verbes pardon عندي les verbes عندي chasser aller partager. les noms il avec S le chasseur. اوكي هذا هو الجواب تاع التمرين 2 صفحة 52 صفحة 52. Maintenant on passe à je comprends يعني افهم. le chasseur s'appelait Elibu. le chasseur الصياد اسمه Elibu. هاو le chasseur في بلاصة ما نقولوا نعاودوا نكتبوا le chasseur عوضناه بإيل قلنا il chassait chaque jour. d'accord. هذا le chasseur s'appelait Elibu. واش يدير؟ il chassait chaque jour يصيد كل يوم. باش ما نقولوش le chasseur chassait chaque jour قلنا عوضناه بلو برونون بيرسونيل il بالضمير il اللي هو بالعربية نقولوا له هو. le chasseur et son fils الصياد وابنه vont à la chasse. le chasseur et son fils هاي لا فوتو هنا كاين le chasseur et son fils. باش نعوضوهم باش نيفيتيو لا ريبيتيسيون كي نحبوا نزيدو نهضروا عليهم درنا il avec s. alors ils vont tous les deux à la chasse. ils vont tous les deux à la chasse باش ما نضرش le chasseur et son fils باش عوضناها il avec s يعني هم ضمير هم. alors on passe ici quelques mois plus tard بعد أشهر la femme qui avait goûté à la richesse المرأة التي كانت ذوقت حلاوة الغنى. وكنا شفنا هذا النص نتاع الصياد مع زوجته اللي كل مرة تزيد تطلب من السمكة اللي اسمها لا كارب. alors voulait habiter une grande villa. بغات تسكن في فيلا كبيرة. لا كارب اكزوسا. لا كارب هي نوع من السمك. اكزوسا حققت لها مش بغات encore une fois ce souhait هذا الأمنية le souhait هذه الأمنية. elle voulait ensuite habiter un château. elle voulait بعد ذلك أرادت ensuite بعد ذلك habiter تسكن un château اللي ما قلت لكم هو القصر. alors قالك la femme voulait une grande villa. شكون باش نعوضوا la femme نقولوا elle ضمير هي elle voulut ensuite habiter un château. alors pour éviter la répétition نقدروا نستعملوا قلنا معناتها نقدروا نستعملوا الضمائر. اوكي ضمائر الصرف. alors pour éviter la répétition نستعملوا ضمائر. نستعملوا les pronoms personnels اللي قلنا الضمائر. نستعملوا les pronoms ولا les adjectifs possessifs. نستعملوا les pronoms كذلك démonstratifs ولا les adjectifs démonstratifs. alors المعنى قلت لكم باش pour éviter la répétition نستعملوا les substituts lexicaux ونستعملوا les substituts grammaticaux. اوكي. alors عندنا هنا في لو طابلو هذا les pronoms personnels masculins الضمائر المذكرة. عندنا singulier مفرد مذكر il. جمع مذكر il avec s.
les pronoms personnels féminins الضمائر الصرف المؤنثة عندنا singulier مفرد elle pluriel جمع elle avec s. هنا عندنا قالوا لنا voici les quelques pronoms que tu pourras utiliser. بعض الضمائر نقدروا نستعملوها باش نتجنبوا la répétition. عندنا les pronoms personnels sujet اللي هي je, tu, il, elle, nous, vous, il avec s, elle avec s. عندنا les pronoms compléments يعني ضمائر مفعول به. ضمائر مفعول به جينا في الإعراب مفعول به. عندنا le, la, les, lui. عندنا كذلك elle apostrophe وغيرها. عندنا les pronoms possessifs مثلا هذا لو ستيلو نقول سي لو ميان تاعي لو ميان كيعود تاعك نقول لك لو تيان لو سيان نتاعو لو نوتر نتاعنا لو فوتر نتاعهم لو لور نتاع تجي مع il avec s اوكي. هذو نقدروا نستعملوهم بوغ ايفيتي لا ريبيتيسيون كيعود هذاك الاسم هنا وقع لنا باردون. هذو نديروا لي زادجيكتيف بوسيسيف. الوغ لي زادجيكتيف ديمونستراتيف يعني لي زادجيكتيف ولا لي برونون ضمائر اللي نستعملوها باش نعتوا الحاجه اون ديمونطر نعتوا celui celui celui-ci celle celle-ci. هذو كذلك نستعملوهم بوغ ايفيتي لا ريبيتيسيون. الوغ انتبهوا مليح نعاودوا نقراوهم عاودوا قراهم عندكم. الوغ ان برونون اي تمو واش معناتها ان برونون تعرف لو برونون هذو عطاونا لي برونون. ان برونون اي ان نون اي ان مو اي ان مو هو كلمه كي رومبلاس. الوغ تعوض لنا رومبلاس معناتها تعوض لنا ان نون اسم ولا ان جروب نومينال جمله اسميه pour éviter la répétition حتى أتجنب التكرار. اوكي. un pronom est un mot remplace un nom ou un groupe nominal pour éviter la répétition. alors عطانا هنايا هذا اللي برونون هنايا que ce soit personnel ou bien possessif ولا démonstratif. واش قلنا الفايده تاعهم هنا في النص في الدرس تاعنا هذا pour éviter la répétition. alors avec ces pronoms on remplace un nom ou un groupe nominal pour qu'on évite la répétition. alors الدرس تاعنا هذا الهدف تاعو نعطونا دي برونون باش نستعملوهم كي نحبوا نكتبوا مثلا باش نكتبوا وما نديروش تكرار كل مره نقدروا ناخذوا ضمير من هذو ونكتبوا القصه تاعنا بوغ ايفيتي لا ونتجنب التكرار. الان ابنائي on passe à la page 53 ننتقل الى الصفحه 53. الوغ واش قالنا هنايا الاكتيفيتي نيميرو 1 je lis le texte. اقرا النص. هذا النص هذا هو je dis à qui ou à quoi renvoie les pronoms personnels soulignés. الوغ راح نقولوا عندنا دي برونون بيرسونيل مسطرين سوليني يعني مسطرين تحتهم نقولوا لمن على من تعود اكوا renvoie les pronoms soulignés. alors dès que je montre le miroir à la vieille sorcière بمباشرة اني نوري le miroir المرآة à la vieille sorcière. la sorcière هي الساحرة la vieille هي العجوز العكس تاعها jeune. celle-ci son approche. alors شكون celle-ci هذه شكون هي celle-ci اللي هي un pronom démonstratif على من تعود على la vieille sorcière. اوكي. son approche elle y jette elle شكون هي toujours هذه elle c'est la vieille sorcière. un coup d'œil soudain je la vois لا شكون هي تعود على من على la vieille sorcière. je la vois pâlir شفتها بدا وجهها يصفر. شكون لا هنا ليلى هي لا سورسيير. trembler ترتجف pousser un cri تصدر صوت تعيط يعني et perdre connaissance ومن بعد فقدت الذاكره يعني داخت كيما نقول حنايا داخت وفقدت الوعي. quand elle شكون هذه quand elle reprend connaissance كي رجعت لوعيها شكون هذه هي la vieille sorcière. reprend connaissance elle demanda le miroir طلبت المرآة شكون هذه toujours la vieille sorcière. اوكي.
surmontant la terreur que j'avais d'elle. elle شكون هي ياك باش نحي هذاك الخلعه لا تيرور هي الخوف que j'avais d'elle اللي كان عندي منها من ناحيتها. elle هي la sorcière. déjà je lui ramène ce qu'elle demanda. جبت لها الاشياء اللي طلبتهم مني، اعطيت لها الاشياء اللي طلبتهم مني. depuis ce jour منذ ذلك اليوم elle شكون هي elle هي la vieille sorcière. من هي elle c'est la vieille sorcière. ne cesse de se regarder nuit et jour. ما كانتش تتوقف من النظر إلى تلك المرآة أو إلى ذلك المرآة jour nuit et jour ليل ونهار. la sorcière لاد اللي هي اللي تي موش يعني العكس تاع جميلة بشعة. لاد هي بشعة لاد بشعة. et en réalité في الواقع devient dans le miroir la plus ravissante des créatures. alors la sorcière هذه البشعة الساحرة البشعة في الحقيقة la réalité هي الحقيقة devient أصبحت في المرآة dans le miroir في المرآة la plus ravissante يعني جميلة يعني belle يعني jolie. la plus ravissante des créatures. les créatures هي المخلوقات. اوكي المخلوقات أصبحت من أجمل المخلوقات في المرآة مش في الحقيقة. alors conte merveilleux قصة من قصص le conte merveilleux القصة الإيماجينير يعني. maintenant عندنا l'exercice numéro 2. je complète avec les pronoms il, elle ou il avec s. alors عندنا فقرة راح نكملوا نملأ الفراغات. je complète يعني أملأ الفراغ par elle, il avec s, elle avec s. autrefois يعني في قديم الزمان. autrefois la vie des paysans était difficile. حياة الفلاحين ولا اللي يسكنوا في القرى كانت صعبة جدا. alors il ولا elle les paysans شنقول il ولا elle. alors عندنا les paysans هي il avec s travailler jour et nuit. alors je vais compléter avec ou bien par il avec s. il travaillait très durement يعملوا travailler très durement يعني بطريقة خشنة وصعيبة. le chef s'appropriait la plus grande partie de leur récolte. يعني الشيف هو الرئيس هو اللي كان يأخذ أكبر كمية متاع la récolte. prélever aussi les impôts. alors عندنا été يعني هذا لو شيف دائما il prélever aussi les impôts ينحي كذلك الضرائب et les obliger. شكون هو les oblige هو لو شيف il. شكون ليه هنايا les paysans et les obliger à faire des corvées يعني يقوموا بأعمال كثيرة وكبيرة أيضا. la vie des femmes était aussi très pénible. حياة النساء كانت أيضا pénible صعبة جدا car لأنه travailler أيونتي. شكون هما اللي travailler مادام كنا نهضروا على les femmes يعني elle car elle avec s travailler dur يعملوا بطريقة قاسية وصعيبة. conte populaire africain قصة شعبية إفريقية. maintenant on passe à l'exercice numéro 3. je lis le texte, je complète le tableau avec les pronoms personnels soulignés. je lis le texte أقرأ النص je complète le tableau ها هو كيلو tableau باش avec les pronoms personnels soulignés. وش هما les pronoms personnels soulignés يعني les pronoms personnels اللي مسطرين عندنا في النص. عندنا في النص les pronoms personnels qui qu'on remplace
واش يغومبلاسيو مرة كاين اللي يغومبلاسيو لو بوتي بوسي كاين اللي يغومبلاسيو لوغر اللي هو الغول كاين اللي يغومبلاسيو لا فام دو لوغر يعني زوجة الغول كاين اللي كيغومبلاس لي بوت ماجيك الحذاء او لي بوت السحري. الوغ لو بوتي بوسي هو الخنصر هو القزم. الوغ لو بوتي جولي لو بوتي بوسي هذا هو اسم طفله s'approcha de l'ogre اقترب من الغول s'approcha de l'ogre اقترب من الغول endormi الغول كان راقد il tira doucement أخذ يجبد يأخذ doucement بكل رفق ses bottes هم les bottes هذا هما les bottes et les mit aussitôt et les mit ليه هذه على ماذا تعود اللي يلبسهم مش البس ليه هذه علامة تعود على لي بوت. الوغ عندنا هنا لي elle était très grande شكون elle لي بوت هما اللي كانوا كبار très grande mais comme elle était magique ها هي كي كانت سحرية toujours elle avait le don de s'agrandir ou de se rapetisser كان عندها le don القدرة أنها تكبر وتصغر. alors دائما elle avec S elle avec S. alors selon la jambe de celui qui les chaussé. alors على حساب اللي يلبسهم لي شوسي هذه وش علامة تعود على بوت لي. il alla trouver la femme شكون هو اللي راح يشوف المرأة il هو le petit poussé. alors il la femme de l'ogre راح يتلاقى مع زوجة الغول votre mari